Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale, chonona chifumira kudzira. Mwanambu makembu. Dzulo timachita chaka cha mtima oyerayera wa Ambuye Yesu. Monga Ambuye Yesu ali mwana wa Mayi Mariya, monga Mayi Mariya ali mayi wa mpulumutsi wathu, lero tikuyanjanitsa mtima wa Ambuye Yesu ndi mtima wa Mariya osaipa konse, Mariya obadwa opanda tchimo lobadwa nalo. Ndipo pali zambiri zimene polingalira za mtima osaipa konse wa Mariya zitha kutithandiza mmoyo wathu wa Chikhristu kuti tiyanjane ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Paja timanena kuti monga maphunzitsira Montfort oyera, tikupita kwa Ambuye Yesu kudzera mwa Mariya. To Jesus through Mary. Mawu oyamba akuchokera buku la mneneli Yesaya mutu 61 kuyamba ndime ya 9 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Mary Msogwa kuchokera ku St. Peter Catholic Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 2 ndime ya 41 kulekeza 51. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu a m'buku la mneneli Yesaya mutu 61 kuyamba ndime ya 9 kulekeza 11. Ana awo adzakhala odziwika pakati pa mitundu ina. Zizukulu zawonso zidzakhala zotchuka pakati pa anthu onse. Aliyense wowaona adzazindikira kuti ndi ana amene chauta adawadalitsa. Tsono ndikusangalala kwambiri chifukwa cha chauta. Mtima wanga ukondwadi chifukwa cha Mulungu wanga, pakuti iye wandiveka zovala zachipulumutso, wandiveka mkanjo wa chilungamo. Zinali ngati mkwati wa mwamuna wovala nkhata ya maluwa m'khosi, ndipo ngati mkwati wa mkazi wovala mikanda ya mtengo wapatali. Monga momwe nthaka imameretsera mbewu, ndiponso monga momwe munda umakulitsira zimene adabyalamo, momwemonso chauta adzaonetsa chilungamo ndi ulemerero wake pamaso pa anthu onse. Mawu a Ambuye. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 2 ndime ya 41 kulekeza 51. Makolo a Yesu ankapita ku Yerusalemu chaka ndi chaka ku chikondwerero cha Pasaka. Pamene Yesu anali ndi zaka 12, iwo adapita kumeneko monga adazolowerera. Masiku a chikondwerero atatha adanyamuka kubwerera kwawo. Mnyamata uja Yesu nkutsalira ku Yerusalemu, makolo ake osadziwa. Iwo ankayesa kuti ali pamodzi ndi anzawo a ulendo, choncho adayenda ulendo wa tsiku limodzi. Tsono adayamba kumfunafuna pakati pa abale awo ndi abwenzi awo.
ataona kuti sakumpeza, adabwerera ku Yerusalemu kukamfunafuna ndithu. Patapita masiku atatu adampeza m'nyumba ya Mulungu, atakhala pakati pa aphunzitsi akumvetsera mawu awo ndi kumawafunsa mafunso. Onse amene ankamva mawu ake ankadabwa ndi mayankho ake anzeru. Pamene makolo ake adamuona adadabwa, ndipo mayi wake adamfunsa kuti, mwana iwe, watisautsiranji chotere? Ine ndi bambo wako tavutika kukufunafuna. Koma Yesu adati, mumandifunafuna chifukwa chiyani? Kani simukudziwa kuti ndiyenera kupezeka m'nyumba ya Atate anga? Koma iwo sadamvetse zimene adawayankhazo. Tsono Yesu adabwerera nawo pamodzi, nafika ku Nazareti, ndipo ankawamvera. Mayi wake ankasunga zonsezi mu mtima mwake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndinanenera poyamba, chonona chifumira kudzira. Ambuye wathu Yesu Khristu adatenga thupi lake mwa Mariya. Inde tikudziwa amayi si mpulumutsi, koma Ambuye Yesu adawasowa amayi pamene anali pansi pano. Ndipo podziwa kufunika kwa mayi, monga zinachitikira ku ukwati wa ku Kana kuja, Ambuye Yesu adapatsa amayiwo kuti akhale amayi anga, amayi anu, amayi athu. Titha kunena kuti Yesu Khristu ndotikwanira. Koma tisayiwale kuti Yesu Khristuyo mutumiki wake anasowa amayi Mariya. Inu ndine tikwasowa amayi kuti atiperekeze kwa mwana wake. Ambuye Yesu ndi amayi Mariya ndi olumikizana kwathunthu chifukwa cha mtima yawo kapena chifukwa cha mitima yawo. Ndipo monga dzulo tinachita chaka cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, lero tikuchita chaka cha mtima wosaipa konse wa Mariya, kutionetsa kuti pali ubale wathunthu pakati pa Yesu Khristu Mbuye wathu ndi amayi Mariya. Tikuyenera tifike kwa Yesu kudzera mwa amayi Mariya. Amayi Mariya mu mtima mwawo akutiphunzitsa zambiri. Choyambirira akutionetsa mmene tingatumikire bwino Mulungu, how to serve the Lord. Akutionetsanso kuti tingamkonde bwanji Mulungu. Koposaposa akutionetsa kuti tingadzipereke bwanji modzikhuthula pamaso pa Mulungu. Ndi chani tsono chimene akutiphunzitsa monga mwa mthenga wathu wa tsiku la lero? Tamva kuti atapita ku Yerusalemu kuja, mwana Yesu anatsalira nkumayankha mafunso, nkumaphunzitsa mmene moja. Amayi Mariya amangoti ali ndi anzake aulendo, choncho adayenda ulendo wa tsiku limodzi. Koma atamsakasaka osampeza, adabwerera ndi kukampeza. Nde atafunsa kuti iwe watisautsiranji ine ndi bambo wako? Mumandifuniranji? Simukudziwa kuti ndiyenera kupezeka m'nyumba ya Atate wanga? Mariya adasunga zonse zimene Yesu anawauza. Mu mtima wa Mariya choncho tithotero kuti phunziro lathu loyamba akutiphunzitsa kuti tiphunzire kumasinkhasinkha zinthu, kuzisunga, kumazisinkhasinkha ndi kumazisunga. It is only in pondering upon the mysteries of our life that we can partially understand the mysteries of God. Posinkhasinkha za moyo wathu ndikuchokera kuti ndili pati, zikuchitikazi zutanthauza chani, zimene zachitika mdziko lathu zutanthauza chani, zimene zikuchitika m'banja langa zikutanthauza chani. Pomazisinkhasinkha zimene zija ndi kumazisunga mu mtima mwathu, zidzatithandiza kuti tidzayambe kumvetsetsako pang'ono zisisi za ufumu wa Mulungu, zisisi za Mbuye wathu, zisisi za moyo wathu. The mystery of God is revealed in pondering. Ndi zimene akutiphunzitsa amayi Mariya. Timakumana ndi zinthu zosiyanasiyana m'moyo mwathu. There are so many things that go beyond our comprehension. There are so many things that are happening in our life. Pali zambiri zimene sitimatha kuchimvetsa ngakhale mchikhulupiriro chathu. Tilole amayi Mariya osinkhasinkha zinthu, omvetsera za moyo wawo, omvetsera zimene zikuwachitikira, atithandize kuti monga Thoma uja tizinena kuti mukulitse kumvera kwanga, kukhulupirira ndinso kukonda. Mu mtima wa amayi athu Mariya tikuphunziramonso kunena kuti inde kwa Ambuye. Mngelo Gabrieli ataonekera amayi Mariya nkwauza kuti tikuoneni inu amene Ambuye ali nanu, nkukamba zonse zija mudzakhala mayi wa mpulumutsi. Amayi Mariya ngakhala anali ndi mantha, amayi Mariya ngakhala anali kudera nkhawa, amayi Mariya ngakhale sanali kumvetsa zidzatheka bwanji poti sindidziwa mamuna. Koma kumapeto kwa zonse anapereka mtima wawo podalira chithandizo cha Mulungu Mzimu Woyera. Zindichitikire monga mwanenera inde. Choncho posinkhasinkha za mtima wosaipa konse wa amayi Mariya,
tikufuna kuti atiphunzitse m'moyo mwathu kumanena kuti inde pa zinthu zimene zikutichitikira. Nthawi zina amakhala matenda, nthawi zina umakhala usiwa, nthawi zina timakhala tili pachuma kumene, nthawi zina kupatsidwa maudindo amene timaona kuti ndi mphamvu zathu ndi maphunziro athu ndi kuthekera kwathu sitingathe kukwanitsa. Tiphunzire kumvetsera ndi kumanena kuti Ambuye zindichitikire monga mwanenera. Amayi Mariya ndi model yathu yokhala moyo wakudziyeretsa. She's a model of sinless life. Inde ife sitingakhale full of grace monga iwo analili, koma akutiphunzitsa kudzera mu mtima wawo kuti titha kumalakalaka kukhala anthu oyera mtima. Amayi Mariya monga tamvera mu uthenga umene tawerengawo, mwana Yesu atatsalira, atasochera, anayamba kumansakasaka. Akutiphunzitsa kuti mu mtima mwawo muli a sense of searching for lost treasures. Akamutenga mwana Yesu chinali everything kwa iwo. Inu ndine zilipo zinthu zambiri zimene tidataya m'moyo mwathu. Tidataya kupatsa, kukhululuka, tidataya kudzigwira, tidataya kudziretsa, tidataya mtima oganizira ena, ngati dziko tataya ukhondo, ngati dziko tataya chitukuko, ngati dziko tataya chikondi chenicheni, tataya kulabadira ena. Amayi Mariya akutiphunzitsa kuti ndi chaka ichi tiphunzire through our hearts by aligning them to her own heart, tiphunzire kumasakasaka our lost treasures. Sipokhapo ayi akutionetsa Amayi Mariya kuti zinthu zabwino, timasaka zinthu zabwino zambiri m'moyo muno. Timasaka zinthu zimene zingasangalatse moyo uno. Timasaka zinthu zimene zingatipatse mtendere. Timasaka zinthu zimene zingatifikitse kwa Atate. Koma akutionetsa lero kuti zinthu zeni zimene tingamasake ndi zimene zimapezeka m'nyumba ya Mulungu. Kudzera mu mtima wawo osinkhasinkha, through the pondering heart of Mary, anayamba kunsakasaka, atamusaka Yesu Khristu kwina kulikonse, finally anakampeza m'nyumba ya Mulungu. Kutanthauza kuti zinthu zabwino zeni zimapezeka pamene tikazisaka m'nyumba ya Mulungu. Ndi m'nyumba ya Mulungu mumapezeka chani? M'nyumba ya Mulungu mumapezeka chikhululuko. M'nyumba ya Mulungu dzera m'masakramenti yake mumapezeka zimene mtima wathu ukulakalaka. Nyumba muno ndi mwa Mulungu, mokumbutsa ku paradiso. Tizipita nyumba ya Mulungu mmene amatilandira, amatipatsa mtendere. Tikuonanso kuti ndi mtima umene udabayidwa. Tikumbukire Ambuye Yesu ali mwana, atakampereka patapita masiku 8 ku tempere kuja, Simeoni powalandira m'manja mwake adauza amayi kuti nanunso mayi, chisoni chidzalasa mtima wanu, chisoni chidzabaya mtima wanu. Amayi Mariya akuti sanayankhule china chilichonse, analinso kuzilingalira zimenezi. Chisoni chidzabaya mtima wanu. Ndi mtima obayidwa ndi chisoni chifukwa cha zimene adakaziona mwana wake akuthatha ndi imfa pa mtanda, osalakwa, osachimwa, ndipo adauzidwa mawu amenewa pa tsiku limene Ambuye Yesu anali kuperekedwa. Koma Amayi Mariya samayembekeza kuti pa tsiku limene linkuva uthenga ngati umenewo. Mu mtima mwawo akutiphunzitsa chani? Expecting the unexpected. Tizikhala okonzeka kulandira zinthu zimene zimabwera mwadzidzidzi m'moyo mwathu. Matenda, imfa, kuchotsedwa ntchito, promotion. Pali zinthu zina zimatidzidzimutsa kuti zinthu zimene zingatitayitse chikhulupiriro. Amayi Mariya anazilandira ndi mtima owawidwa, podalira Mulungu anakwaniritsa chimene Mulungu Mzimu Woyera anafuna kuti iwo akwaniritse. Tapemphe tsiku la lero kuti apitirize ntchito imene amayigwira usana ndi usiku, yotinenera, yotiperekeza kwa Ambuye Yesu. Sitingakhale moyo popanda Amayi Mariya, chifukwa Amayi Mariya amadziwa bwino mwana wawo. Inde mapemphero athu timapereka kwa Mulungu Atate ndi Mzimu Woyera kudzera mwa Yesu Khristu, koma Amayi Mariya amatithandiza kuti tiyandikirane, ndipo mkufoka kwathu amanyamula mapemphero athu nkutithandiza kutinenera kwa mwana wake. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero kuti monga timanena kuti timakukondani, tizikondanso amayi anu amene inu mwini mudatipatsa kuti akhale amayi athu. Nawa amayi ako. Amayi, nayu mwana wanu, kuyimira inu ndi ine. Ambuye Yesu tithandizeni lero, takonda amayi anu. Amayi Mariya tithandizeni kuti tiyandikirane pafupi ndi Yesu Khristu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.